For today's video, mga kachika, lilimpyuhan ko ang kasudlan nga binakal ko sa tindahan nga waay gawa it nagapanindahan. Huod, mga kachika, naninda ako tuya sa tindahan kapututan kang Martes nga waay gawa it nagapanindahan. Way ako kamaan kon insa gamay ang tawo nga nagapanindahan. Nagbakal ako tuya ka kasudlan. Baw, ilam ang kasudlan, 240 ang kilo. Ti kon ko daw afford ko man, dadaha tayun ang kasudlan kag atin nga iyapunin. Antes matapos ang paglimpyo ta ka kasudlan, ipakilala ko anay ang akon nga kaugalingon. Ako ang inyong chikadurang Ilongga, may tinapusan, pay way it obra, ti abi. Mga kachika, paghalin ko sa tindahan, pag-abot ko gid sa balay, ay, diretso gid ako giya, hay lilimpyuhan ta ang aton nga binakal nga kasudlan. Manamit matuod magkaon ka dinuguan, pay ang struggle mo ang maglimpyo ka mga kasudlan. Lantawa ninyo bala dayang malabog, ano daya man, amo daya guro ang ginaputos sa chorizo. Kampiyon, puwerte tana kalabog, kon ko ano daya man ka nagabaligya, piripilya da, madam. Kon ko, baw, Diyos ko, anhon ko daya, barabaliskadon ko daya guro para malimpyuhan. Mana nalimpyuhan do namun da, ay, lam yawers. Indi gid takon magakumpiyansa ka panglimpyo nanda. Pahabukon ta nga pahabukon nga daw balon kag barabaliskadon para sigurado ta nga limpyo ang kasudlan. Tinai daya kayubo. Bukon kuno daya ti tinai, kanayon ti abi. Pay sa tuod-tuod lang, ang nabakal ko tulad nga kasudlan, waay gid tana ti baho. Pay ang una ko nga binakal kang Enero 1, nga tong ginpaskwa ko kang New Year, mabaho tana daw mapangsot, pay ang tulad tana, waay tana't baho ba. Siguro ginkurukuskusan anay nanda kag ibutang tuya sa labador nanda, no pa waay ti baho. Hay nanilag man ako sa iba kon paano maglimpyo ka kasudlan. Hay man-an mo, siyempre, may pagkachikadura gid kita. Siyempre, nakita ko ang asin, gindara ko giya sa idalom, kag ginburibod ko ang asin, kag nanglaswa ako ka ugbos ka babana, kag ginkumos ko sanda, imaw ka asin, daw nagalaba lang ikaw ka mga trapo nga kinanglan ang anang dugos maputi antes mo tana ihalay. Ti kinanglan kumuson mo tana nga kumuson ang tanan nga kasudlan sa asin kag sa ugbos ka babana. Amo daya nga klase ka kasudlan ang akon nga nabakal. Piripilya, tapos may chicharon bulaklak, tapos may baga kuno daya. Ay, ila, may baga kag tapos may bato-bato. Way pa ako kamaan kon ano tana dayang iba, kabay pa nga waay giya ti itlog kanayon. Ano kanayon? Itlog ka, ano kay kaya kayubo. Budlay dun nga may lakot daya nga itlog, kag way kita kamaan. Ay, ti tawag bala nga mga kasudlan, ti abi. Para magnamit pa gid ang aton nga dinuguan, ay binaklan ko tana ka sangkudot nga atay. Atay ka mamoy, tuya sa Prince, ay ilam ko, kutaw-i ninyo ako kara sa gamay lang nga kinihad. Para nga daw may sabor-sabor ang aton nga dinuguan. Hay, abi ninyo mga kachika, kon magbakal kamo kasudlan, way run tana ti dara nga atay. Hay, ang atay tana, separar dun tana ang pagbaligya, ti abi. Hay, nalimpyuhan dun ang aton nga kasudlan, ibutang ko dun tana sa kaserola, sa kaldero nga daan ka rice cooker, hay aton nga pabukalan, lapwahan bala ang pagtawag ka day-anan. Katapos, babutangan ta ka tubig kag pabukalan tuya sa aton nga darapugan. Gagatungan ta ka dudungkulan para magsigi-sigi ang anang siga. Muran lang